Ovo je refleksija. Prostor u kome se vraćam sebi. Kakav mi se osjećaj javio kada sam želela iz jedne situacije da odem, tako što bih fizički otišla. Ali me je nešto zadržalo, a to je osjećaj da ako odem ću nešto propustiti. I taj osjećaj je govorio da treba da ostanem. Našla sam se u dilemi. Koji osjećaj poslušati? Da li ovaj koji želi da ode ili ovaj koji želi da ostane? Onda sam zastala. I malo bolje pogledala oba osjećaja. Prvo ovaj koji mi je govorio da ostanem. To je bio osjećaj ispunjen uzbuđenjem. Nešto će se dogoditi. Biće još bolje. Neko bi voleo da si ti još uvek tu. Ako odeš, nećeš nešto videti što bi možda želela da vidiš. Nećeš nešto doživeti što bi volela. Neko će se naljutiti ako odiš. I to je bilo mnogo scenarija. Šta se sve može desiti ako odem? I toliko mnogo razloga. I svi veoma glasni. Kao da žele da mi poruče, izaberi mene. Ja sam baš taj validan razlog zbog koga treba da ostaneš. I stvorilo je jednu gužvu i jedan osjećaj da nisam sigurna na koju stranu da gledam. Toliko mnogo izbora. Toliko potencijalnih scena. I mnogo ljudi. I njihovih potreba. I očekivanja. A ovaj drugi osjećaj mi je govorio, bilo je dovoljno. Sada si umorna. Treba da se odmoriš. Bilo je lepo, ali sada kraj. I dosta drugačija dinamika. Prilično jednostavna. I nema mnogo priče. Ni likova.
jedini lik u tom osjećaju sam zapravo ja.